Díomh háir agus fáilteach agus í sesiún le neamh. Tásúla go mú lí cuine go más mála agus ré a ha sesiún Aclaíochta eile. In neamh tá muid díúisteach ar Ciorcad eile agus be mu ag díúisteach ar na matan ar fad i do chud cosa, i do chud lábha, i do cléireach agus i do bhrain. Inis ar nús chula fí seán eile ar rinne mis líb chuine í súil dhéir ar a bhí seán go bheith mu goann na gceart as go nearí líb. Isteach le inis go dtí báilta híam, gníomh híam agus ámór, má sibh.
Má sé bhí chuirde an obid, Tásúla bhfuil mátán ceart leor tar éis an session sin. Nis chuinnig súil lenach Instagram, YouTube agus Facebook glór na mail le haid níos mó gníomhachtaí mar seo áil. Go dtí chéadú eile, fána gí slán.